Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен чӑвашла кӑларӑмӗ, студире Алена Артемкина. Сывлӑх сунатӑп сире. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ырӑ ӗҫ тӑвакансене пӗрлештерекен лаптӑк. Чӑваш патшалӑх университетӗнче волонтерсен центрӗ уҫӑлчӗ. Мӗн кӑтартмалли пур, илӗртме кӑна пӗлмелле. Шупашкарта пухӑннӑ экспертсем ял туризмӗн аталанӑвне сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗнӗ пӗрлешӳ хӳттинче харӑсах 20 федераци. Республикӑра малашне Раҫҫейри ҫапӑҫу искусствисен союзӗн регионти уйрӑмӗ ӗҫлӗ. Ҫак уйӑхран Чӑваш Енре пӗтӗм ҫӗршыври пекех коммуналлӑ тӳлевсем хакланчӗҫ. Вӑтамран 9%. Газ тарифӗ республикӑра пуриншӗн те пӗр пек пулать. Ӑпӑр-тапӑр турттарса кайнӑшӑн тата электричествӑшӑн хулапа ялсенче уйрӑм хак ҫирӗплетнӗ. Ӑшӑ, вӗрипе сивӗ шыв тата каяшсене юхтарса кӑларнӑшӑн вара кӳршӗллӗ ҫуртсенче те тӗрлӗрен тӳлеме пултараҫҫӗ. Ҫакӑ ресурспа тивӗҫтерекен компанирен килет. Коммуналлӑ тарифсем кӑҫал иккӗмӗш хут ӳсни ҫынсене паллах шутлаттарать. Уйрӑмах ахаль те самай тӑккаланмалли ӑшӑ пуринчен ытла хакланни шиклентерет. Регион управленийӗн центрӗнче ҫакӑнпа ҫыхӑннӑ чылай ыйтӑва шута илнӗ. Шупашкарта пурӑнакан Лариса Капралова коммуналлӑ ҫӑмӑллӑхсемшӗн кашни уйӑхра тӳлесе тӑрать. Парӑм пухӑнса кайсан тӳлесе татаймасран кулянать. Сивӗ кунсем пуҫлансан квитанцири хаксем кӗсьене аванах пушатаҫҫӗ. Хӗллехи уйӑхсенче хваттерти хӑтлӑхшӑн 5000 тенкӗ ытла кӑларса хума тивет, тет пенсионер. Тӑкаксене субсиди саплаштарма пулӑшать. Лариса Капралова ҫуртсене хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта уйӑхсерен 1400 тенкӗ илсе тӑрать. Ҫак пулӑшӑва коммуналлӑ тӳлевсем ҫемье тупӑшӗн 22 процентне е ытларах ҫисе ярсан параҫҫӗ. Квитанцири ӑшӑ хакӗ ыттисенчен ытла шутлаттарать. Урамри ҫанталӑка кура ҫак кӑтарту уйӑхран уйӑха ӳссе пырать. Килти ӑшӑ пӑрӑхсемпе вӗри шывшӑн халӗ тата нумайрах тӳлемелле пулать. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем уйрӑмах ҫакна туйса илеҫҫӗ. Тариф тӗп хулара 11% ытларах, спутникре 10% ҫурӑ ӳсет. Чӑваш Енри икӗ пысӑк хулари ӑшӑ хуҫалӑхне пӗлтӗр концессине панӑ. Инвестор пӑрӑхсемпе котельнӑйсене юсать, тариф хакне те хӑех ӳстерет. Чи пысӑк виҫене хула администрацийӗсемпе палӑртаҫҫӗ. Ҫапла майпа Шупашкарта, сӑмахран, пӗр гигакалори 2176 тенкӗне ҫитнӗ. Ку чи хаклӑ виҫе. Иртнӗ уйӑхрипе танлаштарсан ӑшӑ 220 тенкӗ хакланнӑ. Палӑртса хӑвармалла, ресурспа тивӗҫтерекенсем тарифсене ӳстернине инфляципе сӑлтавлаҫҫӗ. Стройматериалсем самай хакланнине пӑхмасӑр юсав ӗҫӗ чарӑнман. Тарифсен службинчен палӑртнӑ тӑрӑх, ӑшӑ пуринчен ытла хакланать пулин те коммуналлӑ тӳлевсем вӑтамран 9 процентран ытлашши пулмаҫҫӗ. Ведомствӑра шутласа пӑхнӑ тӑрӑх, тӳлев уйӑхне 280 тенкӗрен пуҫласа 370 тенкӗ таран ӳсме пултарать. Кунта икӗ ҫын пурӑнакан 50 тӑваткал метрлӑ хваттере тӗпе хунӑ. Тарифсем хакланни халӑха самай перекетлӗрех пурӑнма хистенине палӑртаҫҫӗ экспертсем. Пирӗн ыйтӑма хутшӑнакансем те ҫакӑнпа килӗшеҫҫӗ. Коммуналлӑ хаксем ӳсни кашни ҫемьешӗн ҫавах туйӑмлӑ пулать, ман шутпа. Хамӑр ҫемьене илсен те 2022 ҫулта, мӗншӗн тесен уже пӗрре кӑна мар вроде хӑпарчӗ. Пӑшӑрхантарать тесе шутлатӑп. Ҫавах укҫасем хӗсеҫ пулсан перекетлеме тивет. Хӑнӑхмалла пулать ӗнтӗ. Пирӗнтен вӑл килмест. Мӗнле пулать, ҫавӑн пек пултӑрах. Малтан ӗнтӗ пӗтӗмпех тӳлемелле пулать, а юлашкисене ӗнтӗ мӗн апат-ҫимӗҫ япалипе вырнаҫтармалла ӗнтӗ. Малтан мӗнле пулнӑ, ҫавӑн пекех. Улшӑнусем ытлашшиех ҫук. Мӗнле пурӑнатпӑр, ҫавӑн пек пурӑнатпӑр малалла та. Мӗн йӳннине шыраппӑр. Ӑҫта йӳнӗ пире валли. Хаклине илеймастпӑр. Лавккана кӗрсессӗн кӑштах хӑш-пӗр япаласене сахалтарах илмелле тивет. Ҫи-пуҫсене пӗтӗмпех ну, яланах улӑштарса илмелле май ҫук. Ачасене те вӗрентмелле. Укҫи пӗтӗм укҫа, пур укҫа ҫанталла каять. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ку япала килӗшсех каять теместпӗр. Вӑл пенсионерсене питӗ пырса ҫапать пӗрринчен. Нумайтарах тӑкаксем пулаҫҫӗ пирӗн. Укҫи-тенкисем, пенсисем инфляцине ҫитерсе пымаҫҫӗ. Эпӗ яланах перекетлетӗп. Ман специальность экономист. Шутлама пӗлетӗп, яланах веҫех пӗтӗм япаласене шутласа пурӑнатӑп. Мӗнле вӑл тӑкаксем пулаҫҫӗ, мӗн чухлӗ килет. Тӑхӑнмалли пире ват ҫынсене кирлӗ мар ним те. Килте интерьер валли ним те кирлӗ мар. Ремонт тума эпир чаплисене тумастпӑр. Пирӗн яланах экономи туса ҫавӑн пек хуллен-хуллен пурӑнатпӑр. Специалистсем коммуналлӑ тӳлевсене пӗчӗклетмелли темиҫе сӗнӳ параҫҫӗ. Калӑпӑр, темиҫе хутлӑ ҫуртра ӑшша хӑй тӗллӗнех чакаракан е хӑпартакан хатӗр вырнаҫтарма пулать. Анчах унӑн хакӗ те йӳнӗ мар. Хваттерте лартмалли уйрӑм счетчик те пур. Чӑн та, вӑл тӑрӑхла вырнаҫтарнӑ кивӗ пӑрӑхсемпе сыпӑнаймасть. Тата ҫавӑн пекех ҫурта пӑхса тӑракан компани ӗҫне те тӗрӗслесе тӑмалла. Вӗсем мӗн чухлӗ ӑшӑ кӗнипе тухнине кунсеренех палӑртма тивӗҫ. Ҫӗнӗ хакпа шутланӑ пӗрремӗш квитанцисем кӑрлач уйӑхӗнче килеҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн тарифсем тепӗр ҫулталӑк ҫурӑ хакланмаҫҫӗ, тесе шантараҫҫӗ ҫӗршыв правительствинче. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Диана Иванова, Виктор Степанов, Михаил Солин. Республикӑра ырӑ ӗҫ тӑвакансен форумӗ иртрӗ. Волонтерсем пӗтӗмлетӳсем тума Чӑваш патшалӑх университетӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Аслӑ шкулта ҫав кун Добро-центр уҫӑлчӗ. Ҫамрӑксем кунта хӑйсен проекчӗсене сӳтсе явма, лекцисем итлеме пултараҫҫӗ. Центра уҫма республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хутшӑнчӗ. Добро-центр ҫӗнелнӗ аудиторире уҫӑлчӗ. Вӑл палламалла мар улшӑннӑ. Центра йӗркелеме Пӗтӗм Раҫҫейри аслӑ шкулсем хушшинче проектсен конкурсне хутшӑнни пулӑшнӑ. Чӑваш патшалӑх университечӗ тӗллеве пурнӑҫа кӗртме 12 миллион тенкӗ яхӑн грант ҫӗнсе илнӗ. Халӗ кунта лекцисем вулаҫҫӗ, плансене сӳтсе яваҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ ырӑ улшӑнупа кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех тӗрлӗ волонтер лаптӑкӗсен ӗҫӗпе паллашрӗ. Светлана Васильева Хӗрлӗ Хӗрес ырӑ кӑмӑллӑх службинче тӑрӑшать, ватӑ ҫынсене, вырӑнпа выртакансене пулӑшма вӗрентет. Вӗсене пулӑшма тесе пирӗн пулӑшу меслечӗсем пур. Ҫав пулӑшу меслетсене кӑтартатпӑр. Ятарласа хатӗрленӗ валиксем пур, ятарласа хатӗрленӗ простыньсем пур. Вӗсемпеле ватӑ ҫынсене вырӑн ҫинчен вырӑна куҫарма ҫӑмӑл. Ак ҫакӑн пек куҫакан ҫаврака япаласем пур. Вот вӗсемпеле вӗсене вырӑн ҫинчен тепӗр вырӑн ҫине куҫарма питӗ аван, ҫӑмӑл. Ятарлӑ чашӑк-тирӗк пур вӗсем валли. Вӗсемпеле мӗнле усӑ курмаллине вӗрентетпӗр эпир ҫынсене. Волонтер ӗҫӗнче студентсем питӗ хастар. Вӗсен йышӗнче Шупашкарти экономикӑпа технологи колледжӗнче тӑваттӑмӗш курсра вӗренекен Дмитрий Егоров. Ҫамрӑк икӗ ҫул Пӗтӗм Раҫҫейри ҫӑлавҫӑсен Студент корпусӗн ретӗнче тӑрать. Вӗсем пушар хӑрушсӑрлӑхӗн ыйтӑвӗсене ҫутатаҫҫӗ, ачасемпе вӗренекенсем валли тӗрлӗ ӑсталӑх сехечӗсем ирттереҫҫӗ. Манӑн професси вӑл ҫынсене ырӑ тӑвасси, эп ҫынсене пулӑшу парасшӑн, ҫавӑншӑн тӑрӑшатӑп. Хальхи вӑхӑтра республикӑра ырӑ ӗҫ тӑвакансен ҫичӗ пӗрлешӗвӗ, волонтерсен 300 ытла ушкӑнӗпе центрӗ ӗҫлет. Палӑртмалла, вӑл йышри ҫынсен 70 проценчӗ шкул ачисемпе студентсем. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Дмитрий Макаров. 2023 ҫултан пуҫласа республикӑри пуҫаруллӑ педагогсене укҫан хавхалантарма палӑртнӑ. Ҫак йышӑнӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн указӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртӗҫ. 50 пинпе танлашакан премие хӑйӗн ӗҫне ҫӗнӗлӗхсем кӗртсе тӑракан, хальхи технологисене тӗпе хуракан 30 вӗрентекен тивӗҫӗ. 500 пинлӗх гранта аван ӗҫлесе пыракан, самана таппинчен юлмасӑр аталанакан 20 вӗренӳ учрежденине уйӑрса парӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫуршар миллион укҫа парса Чӑваш Енре чи лайӑххисен рейтингне кӗнӗ, вӗренӳ ӗҫӗнче пысӑк кӑтартусемпе палӑрнӑ пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан шкулсене хавхалантарӗҫ. Чӑваш чӗлхине вӗрентессипе тӗслӗхлӗ шутланакан учрежденисем валли виҫӗ грант пӑхса хунӑ. Вӗсене те пилӗкҫӗршер пин тенкӗ уйӑрӗҫ. Ҫитес ҫултан вӑя кӗрекен тепӗр ҫӗнӗлӗх те педагогсемшӗн курӑмлӑ пулӑшу. Республикӑри професси ӑсталӑхӗн ӑмӑртӑвӗсен ҫӗнтерӳҫисене 50 пин тенкӗ преми кӗтет. Аса илтеретӗп, вӗренӳ тытӑмӗнче ӗҫлекенсен хисеп-сумне тата та ӳстерес тӗллевпе 2023 ҫула Раҫҫейре Педагогпа наставник ҫулталӑкӗ тесе йышӑннӑ. Чувашия туристическая форумпа килӗшӳллӗн агротуризм сессийӗ иртрӗ. Пуҫтарӑннисем туристсене ялсене илӗртес ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре паянхи куна хӑнасем валли икӗ маршрут йӗркеленӗ. Тӗплӗнрех Оксана Верликова корреспондент сюжетӗнче. Чӑнах та эпир сирӗнпе нумай ӗҫ туса ирттеретпӗр ялта. Ялта кӑтартмалли те нумай, хитре вырӑнсем те, ҫырма-ҫатрасем те, вӑрмансем те, ял хуҫалӑх предприятийӗсем те, фермерсем те. Республикӑна килекен туристсем ялти уҫӑ сывлӑшра канма, наци апатне тутанса пӑхма, чӑваш хӑмлинчен вӗретнӗ сӑрана астивме, хурт-хӑмӑрпа сипленме, пулӑ тытма, ҫырла пуҫтарса ҫиме, ял хуҫалӑх предприятийӗсенче усӑ куракан ҫӗнӗ йышши технологисемпе паллашма пултараҫҫӗ. Ял туризмӗн маршручӗсене хальлӗхе Чӑваш Енри 9 район кӗнӗ. Малашне ку ӗҫе пур муниципалитета та явӑҫтарас тӗллевлӗ. Мӗншӗн тесен кашни хулапа районтах курса тӗлӗнмелли вырӑн сахал мар. Сӑмахран, хатӗр икӗ маршрута та Тӑвай тӑрӑхӗ кӗнӗ. Унта авалхи чиркӳсем, республикӑри чи пысӑк кӳлӗсенчен пӗри Эль, Иван Яковлев уҫнӑ шкул-музей пур. Туристсем валли кӑсӑклӑ лаптӑксем тата та йӗркелесшӗн тӑвайсем. Ҫак предприятисен хушшинче пирӗн фермер хуҫалӑхӗсем пур. Ҫавӑн пекех паянхи уже ӗҫлекен база отдыхра Медвежий уголта ҫавӑн пекех малалла ял хуҫалӑх туризмӗпе аталанасшӑн. Унсӑр пуҫне пирӗн фермер хуҫалӑхӗ пулӑ ӗрчетекен, форель ӗрчетекен ферма ҫумӗнче тоже ял хуҫалӑх туризмне аталантарас тесе малалла ӗҫ тӑвасса шанатпӑр. Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамри Чулпан Пазюковӑн фермер хуҫалӑхӗнче мӑйракаллӑ шултра выльӑх ӗрчетессипе, аш-какай продукцийӗ туса кӑларассипе ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал предприяти 10 миллион тенкӗ федераци грантне тивӗҫнӗ. Ҫак укҫапа кану бази тума палӑртнӑ. Ҫак проектпа вӗсен предприятине килсе куракан ҫынна ҫак хӑйсен туса илнӗ продукцине тытӑнтарса пӑхассипе пур хӑйсен фермерский хуҫалӑх кӳлӗ хӗрринче, кӳлӗ хӗрринче кӑна пул тытма пулать, кайран кану вырӑнӗсем йӗркелеме шутлаҫҫӗ, ҫӗр каҫмалли ҫуртсем. Республикӑн ял хуҫалӑх министрӗн Сергей Артамоновӑн сӑмахӗпе агротуризм Раҫҫейре пурӑнакансен чи анлӑ сарӑлнӑ кану мелӗсенчен пӗри шутланать. Ҫавӑнпа ку енӗпе йӗркеленӗ маршрутсене аталантарасси, туристсене ытларах явӑҫтарасси тӗп тӗллевсенчен пӗри пулмалла терӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Виктор Степанов. Республикӑри Олимп резервӗн 10-мӗш шкулӗнче малашне Раҫҫейри ҫапӑҫу искусствисен пӗрлешӗвӗн регионти филиалӗ никӗсленӗ. Ӑна Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Анатолий Аксаков ертсе пырӗ. Пӗрлешӳ пуҫлӑхӗ физкультура тата спорт министрӗпе, ҫавӑн пекех яваплӑ специалистсемпе шкулта канашлу ирттерчӗ. Унта ҫывӑх вӑхӑтри аталану программипе тата ӑмӑртусен календарьне сӳтсе яврӗҫ. Анатолий Аксаков малтанах уҫӑ урокпа паллашрӗ, пурлӑх никӗсӗпе кӑсӑкланчӗ. Ку учрежденирен сахал мар тӗнче класлӑ спортсмен вӗренсе тухнӑ. Кунтах самбо шкулта федераци проекчӗ пурнӑҫланать. Ҫапӑҫу искусствисен пӗрлешӗвӗн регионти уйрӑмне Ҫирӗм спорт федерацийӗ кӗрӗ. Вӗсен ертӳҫисемпе ҫывӑх вӑхӑтра уйрӑм тӗлпулу йӗркелеме палӑртнӑ. Канашлура пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫитес ҫул Чӑваш Енре наци кӗрешӗвӗсен тӗнче шайӗнчи пӗрремӗш фестивальне ирттермелле. Чӑваш наци спорчӗпе пӗрлех куракансем Учкур казаксен боксӗпе, якутсен мас-рестлингӗпе тата ытти халӑхсен тупӑшӑвӗсемпе паллашма пултарӗҫ. Фестивале Чебоксары арена пӑр керменӗнче ирттерес тӗллевлӗ. Ларура ҫавӑн пекех спорт объекчӗсене аталантарасси пирки сӑмах хускатрӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра Ҫӗнӗ хула микрорайонта спорт керменӗ ҫӗклеме тытӑнмалла. Унӑн проекчӗ ҫитес ҫулхи нарӑс уйӑхӗ тӗлне хатӗр пулмалла. Ҫӗнӗ ҫулччен шутлӑ кунсем юлчӗҫ, асамлӑ уяв ҫывхарни хула урамӗсенче те курӑна пуҫларӗ. Шупашкар урамӗсем каҫсерен хитре тӗссемпе йӑлкӑшма тытӑнчӗҫ те ӗнтӗ. Хулан тӗрлӗ кӗтесӗнче вырнаҫтарнӑ елкӑсем те янкӑр ҫутӑсемпе илемленчӗҫ. Республика тӳремӗнчи тӗп чӑрӑш уявччен миҫе кун юлнин шутлавне пуҫларӗ теме юрать. Ӑна савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура ҫутса ячӗҫ. Аса илтеретӗп, 25 метр ҫӳллӗш йывӑҫ ҫинчи уяв гирляндине наци паллиллӗ 60 ҫӑлтӑр вырнаҫтарнӑ. Вӗсем хӗвеле, тӑнӑҫлӑхпа килӗшӗве палӑртаҫҫӗ. Малалла Александр Осипова сӑмах, вӑл паянхи ҫанталӑкпа паллаштарӗ. Ун хыҫҫӑн яланхи пекех эрнекунсерен Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсен хыпарӗсем. Эпӗ сире ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп. Тӗл пуличчен.